Waangalizi watukufu wahe shabakati la internet, yananyi nyontsi pia mdjoka uridunga pvanu bandi ya hapvanu makhsusu nde mbawa ya matangazo ikao nge shainshio harumwa ezi habari zahe site yahatru, Habari za Komori na nyontsi Radio Cocotte, Chaîne Libre de Comores, Comores Dunia News, ndazi nyontsi mbawa za matangazo ikao msharikiana ne shabakati la internet ya. Rimnikani miadi ngasina dakika 15 pvanu ya hukaya ngaridjoka pvwadzima ne waziri wahe le bundo la twaifa, bwana Mirwadi Abdou Idarous, ikao ngadjokaya ye kanuni ya kisharia ihusianao ne ze hazi za ho mwendeso ye mavare ho pareni. Yapvo ladhima le suala linu holiho inu kanuni ya kisharia ikao ye mawakala wahe ntsi yahatru watarajia mwendo wa nyumeni wahe magari ho mavareni. Waziri Mirwadi, bandi ya yarenga ze dhwamana zinu, ngudungo ngayo ha ngayo ye kanuni ya kisharia inu, na ze fikira zahahe ngarimwishiliao orandzi nda apvaha. Kwezi bwana waziri. Naam. Ye kanuni ya kisharia yavotewa ne mawakala ngiyambao dje uhusu omwendeso wahe magari ho pareni? Kabla ya ujibu bwana consultant Nono le suala laho ikao ndo wandisa leo, ntsosabiki ha mwando nandise makalima yangu ha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi wananya watukufu, madhwamana, wananya matukufu, maraya wa masiwa yo mararu bal wa masiwa yo mane ya Komori, salama na amani dju lanyu. Hama nde namna mwananyangu bwana journaliste, consultant Nono wadisa hulawana na husu na ze permis. Nde namna yo, uzanyi sababu. Pvani rabuzi, shon sharongolwa permis intrini. Permis ini diplôme. Permis ini diplôme. Na diplôme, kisharia, mtru usoma l'école, atwalize leçon zahe, aelewa, alawa pvapvo, adjofanya examen, afanye examen, ipvo apara i diplôme. Yo nde maana ye permis nanyisa ukamba yini diplôme. Aghlabu, diplôme, yo kailazimu ani ya pulwaku. Diplôme yo pvendze ye pvo sheo itukuzulwe. Na hupvolwa sheo itukuzulwe, yo kana masharti ya masharti ha mwando nde nanise pvapvo. Nwambe ukamba effectivement nde namna yo, bwana journaliste. Tsinomewa ministre, i gouvernement yentsiwa, baanda ikao nde yahentsiwa, rongo ka administration c'est la continuité. Tsidja tsiparisa ntrongo nyendji, ikao déjà uzo zandisa rangu ndo wakati yo hudja. Bimaana, ihukana nomewa leo ndo u ministre wa aménagement, zini nasipara leo, nitsodjuwa ike meso tsisike, be ike pvo ntrongo déjà zatulwa ndziani harumwa nyi idara, neka tsisi maudu, wangina adjao, adjo continuer. Kikawaida, risidjuwa. Si yo na hashara. Ne sharia ha mwando, shondro wavotewa nde harumwa assemblée, madéputé. Sharia shahusu ne permis. Shini sharia ikao shavotewa na madéputé. Sharia kikawaida shavotewa na madéputé, sho kashahisa. Shavotewa na madéputé shihisa shivalidewa, wakati wo raisi wa jamhuri, waidjo shitiya mhono amba nde wadjau tsikubali sharia shini na shappliquer. Shindjie ndziani. Shindjie ndziani. Basi sharia shisho, nde shini. Code de la route. Yini nde rongolwa code de la route. I code de la route yini, yini tsi nde leo nanomewa ministre wa Mirwadi, nde nadja nabunu shiyo shini, nadja nishitiye ndziani wakati nde wowo, kwezi watukufu. Shini shipvira assemblée, Baanda shapvira assemblée, shi promulguewa, shihisa, yabaki nde uzo ungia ndziani. Ushi appliquer. Rishi appliquer. Hama nde namna mumvuo. Bwana consultant. Mi uhandza wakati kotsi na dhwamana, nirenge zi mission ze dhwamana navolwazo, nizendese. So nde sharentsi pvanu, wasi madhwamana. Rishinde rendese, hau wema, hau salama, be pvwake amani na usalama usoni. Kwezi, bwana Nono, sharia shinika nde nashirongoa pvanu, she code de la route, ikao shi promulguewa. Wami leo, ilazimu ridje rishitiye ndziani. Hamandro riono, risona, risieshi. Zitaabu iko nde zidjiri harumwa mavare ya Komori. Taabu nde zipvi. Risone za accident. Iko nde zipvirao harumwa mavare ya Komori. Pvwatsina hukamba nerongoa amba nde shisiwa fulani ya masiwa yontsi. Zi accident zidjiro za ndziro, mwanadamu asipvinga gari, ajo sekuwa, mwanadamu ndo wahe mindru, suku ya pvili uparisa, au wakati nde wo uparisa amba ule mtru ayisafu. Zitaabu itikao nde zafanyiwa. Tsi nde leo. Zitaabu iti rangu kabla. Te sharia shindje shitulwe ndziani. Zinu taabu iti zafanyilwa, wantru waparisa huka zi accident zidjiriwo. Origine yahazo, ya mazofera. Be mazofera wani nde wapvi. Mazofera yani shofera, tsi nde ula sika uvola. Shofera msika vola, le waki paro pareni, be alo ne diplôme iko yu mérité. Wezo fanya accident. Wo mwanadamu. Be i accident ayifanya uka ika sawa na shofera msika vola, ne ikao, apara permis ikao, i permis ile, kakwe mérité. Shofera msika vola a mérité diplôme ndo upvi, na shofera msika vola ka mérité diplôme ndo upvi. Ndo kamba pvanu leo, risikubali. Zi permis ikao nde zifanyilwa, usijua. Permis wasujua amba permis, usila ujo demander permis, wahi demander permis, ujo parisa permis, uvolwayo, upvingi gari. Be, kikawaida sujua amba mtru ujo fanya permis. Ilazimu ndo wafanye exercice. Nde mtwalao, nde msomo ule, wahi maîtriser, wakati ujo demander que ntsaje nifanye examen, nipare diplôme, yani bimaana nipare permis. Yo étape ya pvili. Vavo wakati waja wafanya i permis, yani wakati waja fanya i devoir yaho ile. Wono hana bane wa apte upara i examen wakati ujo volwa i permis. Zinu za kwidjiri aswili. Wakati wa Batu Marwan na Fana Marwan. Yo nde namna za kwidjiri. Be, i pratique ini, leo rongoa pvanu kaisi. Leo rongoa pvanu. Nsipvinga mpesa zangu. Tsidja, tsibadia tsongalia mtru ikao nde afanya ozi permis, tsimwambia amba ndo kama ntsina besoin za permis. Tsilipvi. Une semaine après, tsipare permis. Bimaana, kapvwasi utrundi ule utsongao, mwanadamu akatarutsa o permis, au pvire rapzi, wantru wake sûr que mtru unu kweli permis ni ayipara mana ayi mérité. Yo nde mana ye loi ini. Nde mana ye loi ini. Nde mana ye loi ini. I loi ini, kanuni ya mwando, waye motsaha permis lazima nufanye trini na trini. Trongo ya mwando, lazima nufanye entraînement. Deni nda lazima nufanye ces entraînements. Bwana waziri, tsikahandza unipvenulie mbapvi, hauka, ye pvanu ye code yinu ya votiwa ne mawakala, ya promulguewa. Ngedjo uruhusu maudu yeka indjia ndziani, ye mwana ulo Ndzuwani utsaho permis, yadjuwe yayihundre Ndzuwani, ye mwana ulo Mwali utsaho permis, yadjuwe yayihundre Mwali, hau ngedjo kauka nda ila namna ila uyo mpaka, ye mwana ulo Ndzuwani yarohe Ndzuwani, hau ulo Mwali yarohe Mwali, yadje hunu Moroni yadje yatsahe permis. Est-ce que ze ndrongoo izo zirongozisheha harumwa ye code ile, yani? Consultant, tsidja pvapvo za unu pvani pia. Tsidja pvapvo. Ewa, za pvapvo. Ngizo pvanu, ngizo pvanu. Ani ye mwana Mndzuwani kana kaudo déplacer. Kayo déplacer ntsidja, ni tsidja, za pvapvo pvanu. Sa mwambie ukamba ni pvanu leo, wakati ujo demander o permis. Ilazimu ani upvire harumwa fundi. Fundi nde deni. Ndele rongoa haute école. Wale ndo wasomi kaya. Bimaana kutsodjuwa ndo wadja wanipara wa mirwati parce que wamubaliya kani, nirenge ligari langu, niurenge nuha train tereni, masihu, siku ya pvili uhime, wendo ndu TP travaux publics, wendo rongoa kantsa permis, mana tsidjuwa tsi pvingi. La, tsi nde hanu. Ani auto école le djo. Auto école, yo nde certifié. Certifié. Yo nde tso sikidza uivola. Ibuze usome que na pvanu huvinga gari. Tsi nde uzinga le volant, huvinga gari, ndo hudjuwa ne zisini. Ne zisini. Zesini zile kauleo wahidunga pare, zo afishewa. Mtsuona virage, ulimitewa ze kilométrage par heure, wala lazima nwende. Zile piyo, zile mtru usomesiwa zo. Mtru wala lazima na usome zo. Tsi nde wami ndjo renga ligari langu, rilinde masihu, nuvinge terrain, ndjo nusikidze le volant tu. Donc, sharia shini, shiruhusu ka ilazimu mtru atsahao apare permis, ilazimu nuvire harumwa auto école, usome, upare fundi a encadré, usome très bien, sa yo wahelewa ye leçon, ipvo wakati ndaye wa ifundi. Bwana Abdou Idarousse, kandza uhakikishe, parce que ngapvo usikitifu wenda mno hoka leo ye mwana Mndzuwani, ye kangutsaho passeport mpaka yarohe yadje Moroni, ye mwana Mmwali, ye kangwandzo permis mpaka yarohe yadje Moroni. Tsikandza utulize maranya wa Komori. Mahususu ndo walio ho masiwani. Est-ce que e loi inu kweli ngedjo uruhusu ze auto école izo wazivumbuwa izo zike Ndzuwani, ye mwana Mndzuwani yafanye examen yahahe harumwa auto école, nyinyi sirikali mumnike permis yahe ka kweli? Ani, tsikandza utowe information, bana iyo ndo muhima. Wo ndo muhima ulio harumwa entsi, madame. Lomba kila katu usinsa suala lo, na uleke lazima ndije, leba usuki bulo. Au makinifu. Ala kulli hal. Yo ya clair que wakati mranya Mkomoro, waesho Ndzuwani, waesho Mwali, walo Ngazidja, yo ya farudhi hulawana ne structure ya nyumeni, yikao nde yabidi dje ngiye ndziani. Yindra haka yangiya ndziani. Yini ya isera. Yabidi dje ngiye ndziani. Yo isiruhusu uka mwana Mkomoro fonsalo, atsodjuwa demande huka nsipvendza ndje nipare permis yangu ndjofanya ye examen ye permis, aifanye examen ye permis, harumwa eshisiwa shile kaudalo, wakati ya validewa, huka nde namna yo, hahundru ne permis asipara harumwa eshisiwa shilalo. Tsi mpaka afanye billet alawe Ndzuwani, adje Ngazidja, tsi mpaka afanye billet Mwali, adje Ngazidja ipvo adja pare permis. Yo kaisi. Yo justement, harumwa ezi permis za cartonné zini kaunde zilo, i pratique yo ya vavo. Ya hukamba usidjo demande permis, be we demande permis, mpaka zi dossier zivingwe, hata zidje Ngazidja, dje zibaki zirenge wakati, wakati mwingi usikipara dans l'obligation, urenge billet, ufanya mba ujuzu ngo pare permis yaho. Risituliza wa Komoro. Vosi walo. Huka yini permis zini. Yini kodi yini. Kodi ya nyumeni. Yini, isenyesa huka mranya, vosalo, i permis yahe, asipara pvatsina mushkili. Bwana waziri, marahaba mendji, harumwa le suala ilo ne bonne nouvelle, parce que yo nouvelle muhimu hosoni mwa wa Komori, mahususu walio harumwa ezisiwa, tsikandza tsena ritsantsawe mbapvi wadjau harumwa wananyasi walio harumwa yula Farantsani. Wadhulumishihao, warengwao mali, tsontsashi, mndru ngulipvo 3000 euros hahandani, harengewayo kadja ihundra, hadi hadja habaki, hadi henda harengwa 3 millions ya pvili, 3000 euros ya pvili. Ani emaesha yahe Mkomori ulo Farantsa. Ngatsungo uhisa harumwa utsotsaha permis. Est-ce que kapvatsi ndziya ye kodi inu kaidja vumbuwa namna ya ukaya ye mwana Mkomori ngedingo he ulo Ulaya yadjuwe yasailishihe, pvwake mkataba udjo ka kirasmi baina he sirikali ya Farantsa ne sirikali ya Komori uhusu ye permis yinu iruhusu itowe mwana Mkomori, ani, wo udziro wa maesha alo ni wa Ufarantsa. Marahaba bwana Nono, lo suala djema kabisa. Tsena suala djema kabisa. Ndo kamba leo baanda rakana permis carton. Zinzika affaire cuisine interne, ni kantru ya shikomori tu. Leo, ikodi nikao nde yadja ya lazima ndjeri fami, zi permis biométrique zini. Trongia mwando lazima Komori elewe. huka permis biométrique zinu, risenda mbio, rilawe harumwa ye aswiliya, ridje harumwa ye mundi ya nyumeni ya leo. Bimaana, permis biométrique, mbio zatru ndo nazo, hulawana ne zi éléments composés we permis, basi zizo si facilité mwana Mkomori, waisho Maore, waisho Farantsa, waisho harumwa zintsi majirani. Majirani. I permis ini, itso mpermettre, ahivinga, adjo avinge gari. Pvani maana permis c'est quoi ? Neka rongowa mana leo, risenda tsi zi permis biométrique zinu. Muzade mhuu. Tsena mhuu. Zaidi. Muzade mhuu. Zi permis biométrique zinu. Zini zi éléments composés we permis uyo, zini tsi za Komori. Tuku. Zini risirenga de norme internationale. I permis composé he, ha izi kanuni zipanga we permis au niveau international. Bimaana pvapvo leo, wakati zarengwa zilo, harumwa i permis uyo za intégréwa, pvapvo pvontsi ikao de rangia, ha i msharikiano yatru, ne zintsi zini, ya automatique permis reconnaissewa. Pvapvo Mkomori, wakati ndo no pvanu. Leo i sirikali yatru, isena mbio ye maesha Mkomori yake mangu. Bimaana maesha Mkomori uka mangu, tsi mpaka ike Mkomori aishi Komori, ye maesha yake mangu. Bimaana Mkomori aisho Komori, bali na wesho mwendze, baki parambani wakati alona diplôme. Be diplôme ni ya valable. Isi yo rushi. Marahaba bwana waziri, wakati na uona ye satwa yahaho, bimaana de arrêté yahaho yakaufuta katwi, yauka apvasa kapvatsi mfano permis, yaani, ye wizara yahaho ketsutowa permis apvasa. Tsishangaya, ha? Ipvanu ze mesures au préalable ziwahi zirengwa, eke permis yahangu nilo nayo apvaha mimi Ibrahima. Tsipviro garini yapvo tsina ntso, tsimlihisa. Est-ce que amdjo kaunda dahu pvinu de nanikwa i double carte ? Ye gendarmerie ne police, msamwa informé, ya azma inu ili wadjoka emndru djo parswa na permis apvaha, yahisa apvaha. Na mumbuli, mana ngasi harumwa période ya transition. Est-ce que ze mesures izo zirengwa baina haho ne gendarmerie ne police ? Bila shaka bwana Nono, amale namna nwambio pvani, zanzima za husuna ya affaire permis. Yini tsi anzima za ukamba waziri Mirwadi akentsi bironi, aono ndzozi, ahima asubuhi harenge afanya makartasi atowa tout comme ça. Zini tsibuzu tswanyisa ukamba ne ini daula. Ini daula. Ne ini code. Kila trongo zigiro pvani, zini zigiri ha sharia. Bimaana pvani, rangu gendarmerie, rangu police, wantru wo pia wa au courant hulawana ne zanzima zikao de zarengwa. Yo de mana, taupara pvasana. Kwakia chauffeur, pareni pvapvo, ahimisiwa na gendarme, ni na police, huka kusina permis biométrique, stop, kutsodjwanda. Awi permis yaho ipviri, kwana wafanya yangina, stop, kutsodjwanda. Mana unu wakati mahususu, na wakati unu risudu puriya wende haraka. Bimaana, chauffeur ikawa na permis yahe, pareni pvapvo, kashitulwa hilani, wala kashitaabishulwa. Na imana kashitulwa hilani, wala kashitaabishulwa. De ipvo era ngwi gendarmerie, era ngwi police, waelwa, wambilwa, rajiliana, d'ailleurs pvwa commission. Commission ihentsiwa, commission ihentsiwa ya ukamba ne ishinde très rapidement, ifanye mtwalaa wa zitrongo zini ile zwe zende haraka. Ntsaro vi exemple ukamba ne, pvani tezi hazi, bandu zazi, kusula masofera, i gendarmerie uyo uyo, nene police, wao tsaha madhwamana wani, comme usukani wa masiwa, waja wajo kentsi ensemble, yo wasi hunu ministère, rwatsaha nkado ya handa na pvili na raru, tsika tsifanya msafara tsende Ndzuwani. Tsitsaha usukani wa masiwa, tsitsaha na direction régionale za travaux, hueleza namna ya lazimwani, rende ha utulivu, ha umakinifu, ata zintrongo zinzingi ndziani, pvatsina taabu. Donc, imba pviyo, nsura suri ya uka, kapvatsi mushkil, kapvatsi chauffeur atsozi wo pareni pvapvo, mana rikasina permis biométrique, mana zinda haka zangia ndziani, zinda harumwa mtwalaa wa mwiso, kamba très rapidement, zidjo ndziani. Na imana yazo, de namna ina zenye sababu, ine hau hafadhwi mraiya, mraiya ke en sécurité, haika pareni pvapvo, ba jwa bane, masofera walo pvapvo, alhamdulillah, wane zi permis zini, haisitswa zao ne zankili zao. Bwana waziri, eka ngodjo ni permettre, unipve nafasi, uzise mbapvi actualité uhusu ye hawa yahe la grève iliyo oharumwa lesiwa la Ndzuwani, ikao rizitundu, rihundru ukaya ntsi grève yahusu kana masiwa, sha wanu maraiya ikao ngoma incontrôlés, wandisa la grève randzi juzi hata na leo, juzi magari, ze taxi, ze transport kazidjaka ufanya hazi, sha usiku wa leo inu hata ze métro, ze voiture particulier, ngwa exigeo, hama mndru uhisi hama ye hifadhwi ya ndani harumwa lesiwa ngiyo absent, parce que leo raiya ngudjo habala le gari lahahe, hazilwa ne maraiya yasiswa ugarini, c'est-à-dire yetsi mndru ulo harumwa ye grève. Nunguzilwa ha nvuu ne ma incontrôlés wao. Ehe, ye zi azma zilio hindrini, holiho leo ye usukana masiwa, walio Ndzuwani, randzi ye président, udja contrôleur, udja secrétaire, kwawasi harumwa ye grève inu. Ye udjo hamba dje, esi, nyi sirikali ngamtuhumu namna dje, le suala linu lahe grève ilio harumwa lesiwa la Ndzuwani. Marahaba, uhusu na suala lo, ndjungia mwando ntsuwambia kwamba zanzima zatru ha mwando amani na usalama na upepe harumwa masiwa ya Komori yatru. Ya mwando. Yo nde mana wakati mwindji aghlabu, wakati wantru wakiao matara, kiao matambu, isirikali, wantru wako makini, ni wantru walolea, watwalia, ta wantru wajua msingi wa ntrongo, ivo wakati wantru wajua namna ntrini ya lazima wantru waitraite. Zilo pio de hayi amani nena usalama. Mbuze nwambie namna hii. Sifikiri sawa, wawo yanyi sababu. Bani harumwa grève, usuna mazofera. Yini ntsi ya shara. Na ntsi kaende pvatsina shara. Ntsi kubali uka mazofera, ngwaona syndicat. Watsojua, wajipange, wahentsi syndicat, i syndicat ini wahentsi amba sho nde shama, shawo shama days. Mbele za mazofera. Sirikali ashikubali. Wane statut yawo, wane zibiro zawo, na waso zirespecte. Iyo nde mana. Wakati yontsi, walo ndrongo. Wamihula wantsaya mazofera individuellement, be nono amba nitsaha nde ibiro ya masyndicat, parce que wawo nde wahentsi zi institutions zawo, rahila bwana ibiro bimana vavo, rahila bwana mazofera pia. Wasu respecte na su wastahi. Alhamdulillah, na wo wantru wema, wo wantru ikao alhamdulillah, wo welevu. Nwambie ukamba, vani harumwa zindza igiri za Ndzuwani, za leo. Kusuna mazofera. Tsitsorongoa mbeli ya mazofera. Shini shikundi sha wantru. Shikundi. Shini shikundi sha wantru. Ye wa vérifier au niveau yahe usukani wa masiwa Ndzuwani. Shini shikundi sha wantru. Maneti, wa minu hambio va ministre. Rangu vozi, tsifanya mawasiliano na baadhwi za madhwamana wa usukani wa masiwa au niveau national. Tsifanya mahadisi na baina ya madhwamana wa usukani wa masiwa au niveau régional, yani pvao rangu régional, pvao rangu Ngazidja, Mwali, nena Ndzuwani. Ode ma région. Wantru tsifanya mahadisi na wao. Bimana ntrini. Na kotsaha ndjuwe hulawana na ifitine parambane vale ari vwa maandamano, yani grève ya husuna mazofera. Ndjuwa amba msingi wa itrongo ntrini. Bimaana, vani wantru wofanya grève, wakati ikao mwambilwa ntrongo, mvolwa condition ya ntrongo, introngo yeni mudjiparambane, kamdjazikubali. Kamwazikubali. Na yake namna iyo, wantru wofanya barua, préavis, mudemande que ntrongo fulani ikao murambiyayo, ntrongo yeni karisi mwafakana yo, ratsomiye ntrongo yini, ripariye solution. Iwo sayo na hikao wale madhwamana, mwatsashiya, mpare solution, kawamshiya ni manani, ivo wakati mfanye grève. Be, monsieur le journaliste, bwana Nono, topara de Racine, wa ministre wa aménagement, yeka ude shughuli hanao, ne misafara ya ndani. Tsi kalima la dhwamana wa syndicat au niveau national, tsi kalima la ni régional ya Ngazidja, ni régional ya Mwali, ni régional ya Ndzuwani, anira anambia amba ne bale Almurdunia, wasi syndicat, riwafikana huka risifanya grève. Na wo ndo wantru wa reconnaître. Na wo mazofera wakubali. Huka madhwamana wao, wakalimani wao, nde syndicat. Tsapara rien. Tsi barua, tsi téléphone. Rihime rilale tarahima rambilwe twamane pvale pvwa mazofera wa grève. Basi pvani grève ini maana yo ntrini. Wa grève mani, wa grève kasifanya mani ntrini. Wambilwa ntrini. Wafanyilwa ntrini. Wadeyi ntrini nde kawaipara. Tantso ngunzi mzenu. Bimaana pvapvo, inde le rongolwa mane grève mwana haramu. Mana grève yo ka halali, na ika mwambilwa ntrongo, introngo ile kaya mdjiviyani. Muzo tambane, mrambiya ntrongo, ntrongo yo kare kubali. Be msima twari msifanya grève. Mani ntrini, kushini para shofera mdzima. Wamdisa amba ne mana mwafanye grève ntrini. Na neka hambia amba rifanya mana, rambilwa amba ri, pvali pvwa zi permis biométrique, zo fanywa zo ka, deni nda rongowa kalima deni. Deni nda ndjiya itsogo. Kushini para mtru. Rien. Baba unambi ya Rabbi. Ya Rabbi. Kweli. Wasi wanadamu. Ye mazevu wahe grève, hata pvahaka mtsuwadjuwa nde mazevu watrende ye grève. Tsahupara le razini, tsisina shefu wa grève, kinyume, tsi demande madhwamana walo Ndzuwani. Washinde wanambie nidjuwe, endo nda trende ye grève. Ungu mtsaha haumani. Nisimtsaha tsi umani. Yewa. Nisimtsaha mana pvanu leo pvanda ndo dhwamana. Tsamdzali. Wakati nilo na mwana, ikao nsimwenyese izi ngema, nsimwenyese khairi. Aja kayelewa, pvapvo ça veut dire que pvapvo message kaya passé fait. Pvapvo lazimu nimtsahe, ukentsi. Nje kentsi, hata nimwenyeleze zangu, analeze ze tarielewani. Yo nde mana notsaha. Na ha ukweli, wantru wanika ole ole wenye grève ini, neka kweli ini grève watsashiyao haki, waipare, kaya lazimu wanu wadzame. Ewa. Kaya lazimu wanu watsatsaya. Ilazimu wanu wadji déclarer que wasi nde ratrende ye grève ini, monsieur le ministre, mana kadha, kadha, kadha. Hata pvaha, ye madhwamana wahe sécurité. Madhwamana wahe sécurité ilo Ndzuwani hata pvaha, kwatsushindo mnikani ye orodha yaho wandru watrende ye grève. Madhwamana wahe sécurité pvo djana, na Mwezi Mungu atsuwatiliyao baraka ndjema, inshallah, gendarmerie, jusqu'à tselwa ta upara mkini 22 heures, na wo wakana réunion gendarmerie. Unu nde Colonel Ismaël, Colonel Abdallah Salim, nena wananya madhwamana. Nena usikano wa masiwa. Parce que wo, waelewa hukana, kapvwa tambiya shofera. Pvapvo usikano wa masiwa. Usikano wa masiwa wadjeleza namnadje? Kawadji ntrongo zinu nandzala. Ewa, utsidwa towa ye mwazo. Usukani wa masiwa kawadji amba msingi wa ntrongo zinu ula wa. Ami. Ami. Kapvatsi sous prétexte pvanu. Kapvatsi sous prétexte pvanu ya ukaya, wadje wambe ukaya pvanu inu nde vignette, inu nde permis, kapvatsi ndrongo za tsatsa ya huzimu pvanu. Yo nde mana nuhambia ubwana Nono, huka wakati utayo ntrongo, neke ntrongo ya halali. Lazima utsengelee. Mtru utsatsa ruhalawa, arongowa. Neka usukubali be ntrongo ya halali. Be neke ntrongo ya mwana haramu. Pvapvo tsudzama. Nde mana nahwambia. Ukata upara nde razini. Mimi, en tant que ministre, nisirenga amba wantru wanika udu watrende ye ntrongo ini. Ini kawaifanya harumwa ishara. Bimaana, huka wakozo ifanya, au huka waifanyao, ike lazima nwatsahe, ike lazima nwatsahe sirikali. E sirikali, bo mze sirikali, randzi mufanya trongo fulani. Maana, trongo fulani ni mwetia ndziani, karisi mwafaka nayo. Kavu. Renge zi micro zaho zo, za antenne. Ungie harumwa itsotso. Ta udemande que wantru watrende ye trongo idwa. Kushindwa parisa. Kutsu apa. Bimaana pvapvo, rangu pvo djana, ta upara nde razini, nisiwamia, wananya walo, ika udu watrende ye trongo zinu. Wami dhwamana. Na mdhwamana mwelevu. Na mwelwana na wanadamu. Nisiwamia, nisiwa tafadhwali. Wakubali. Leo. Neka kweli. Hihuka nikiao, au ronao, amba wafanya grève. Bimaana ye madai. Neka wana madai, na wantsahe, wadje wanipare, wanambie taabu zao walo nazo, zipare solution. Pvani hatwari wami tsaupara de razini, wantru yakabidi niwatsahe niwadjuwao walo halali, de syndicat. De syndicat. Syndicat kawadjuwa ntrongo zini. Maintenant wami, niwatsahe de deni. Pvapvo rangu, tsamlewa, alhamdulillah. Tsipare bahati. Bwana nono ro sinsuali. Pvapvo ntsiwatsashia. Wantru wanu pvanu pvontsi kaudwado. Wadjivenuwe, wadjivenuwe. Wadjivenuwe. I numéro yangu 356 56 28. Wasiriye. Clair. Na, clair. Clair. Ministre atowe numéro yahe. 356 56 28. Na wantsahe. Wanambie uka monsieur le ministre, wala wandru wafanye grève ndasi. Karako tsariki veno twaruwe. Risutsa ndo ministre, ruhambia mba de wasi, mana madhumuni yatru kadha. Tabasani ntsogi déplacer nshuke Ndzuwani, na wapare rikentsi ratsi, mana sontru wa Fatima. Amani na usalama de rutsaho. Na khairi de ritsaho ntsi djubani. Betsi ngukuru. Oh, marahaba, marahaba, bwana Abdou Idarous, marahaba wangalizi watukufu wahe shabakati le internet ya. Nyontsi mwastahamiliya ha udunga mwishiya ze fikira, hata ha mwiso hatowa wo mzinga wa mwiso, na de telefoni, de numéro de téléphone yahahe, ikao ha ushashi waziri yako huitowa en public no haitowa, ili yaonese utayarifu wahahe wa undjia harumwa mahadisi baina yahahe na wanu wambwao ma grévistes, ngamono ka wo utayarifu wa bwana waziri uhimi ndrondro, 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 ezirishangazao nda huyaka ye syndicat ya husukani wa masiwa randzi nda harumwa lesiwa la Ndzuwani, wanu tsi ndo watowa ye mot d'ordre yahe e grève inu. Ngapvo mwana uzalwa pvanu, na itsuhale yapvo lazima e mwana kana ubaki ho mbani ngudjo roha pvondze. Ili wandru wadjuwe ze sibuzi harumwa ze ndrongoo zinu. Windji wa maelezo ngaridjo humnikani zo harumwa ezi habari zahatru za Komori za ho usiku wa leo inu ikao ngariwombao Mwenyezi Mungu, eke mauti ripva nafasi randzi ndapvo saa 11 na dakika 30 ride, riredjei tsena hauka ngasi harumwa tabu hivi, risaribu waili nyahatru, nana e majasusi wahatru, imana de ma correspondants wahatru walio harumwa lesiwa la Ndzuwani, wadungia le suala linu randzi ndo usiku wa djana ili wariarifu e namna e hawa ilio harumwa lesiwa la Ndzuwani. Izo rishangayao ndo uka de raiya ya bala le gari lahahe, ikao yetsi taximan, yetsi mndru ufanya transport ya hwenda hule. Sha habala le gari lahahe inu yambwao voiture particulier, ngudjuwa hazilwa ho ndziani, hasisiwa ho ntsi, hadharuba. Eze ndrongoo zinu, e absence yahe sécurité, husoni mwa ye raiya ikao katsi harumwa grève, kadjambiwa yandjie harumwa grève, katsutarajiwa yandjie harumwa grève, e mana hindri ni ye raiya yasukumlwao. Ye chauffeur taximan, wandzo yafanye hazi, bimana yatsuishiya mot d'ordre yahe syndicat ya husukana masiwa. Ukawa wao ndo wakotowa ye amri ya uka usiku fulani, ngaridjo ka harumwa grève hata usiku fulani, rizie grève yahatru. Ehe, ye taximan yatsuishiya mot d'ordre yahe syndicat ya husukana masiwa harumwa lesiwa la Ndzuwani. Utsungo udja hazilwa inamna inu, hasiswa ho ntsi, hapuliwa le kopwa, ni wandru yatso wadjuwa na wandru ilini. Ehe, ye dhwamana yahe sécurité ne mahakama ngao ndapvapvi. E yapvo, ye taximan, eka hahimi hafanya forcing pva, hahimi hamba ngu wanu, e iwo tsi nda ila guerre civile, Mwenyezi Mungu naripvwene shari sha ndrongoo hama nda izo, izo ndizo riombao, ye riombao ya ukaya, e madhwamana wahe ye hifadhwi randzi nda harumwa lesiwa la Ndzuwani nge ladhimu waripvenuliye windji wa maelezo harumwa suala hama nda linu ili lidjane amani harumwa lesiwa la Ndzuwani. Ha kalima la mwiso, no tsi la mwiso la baina asi, bwana waziri, ngawena dakika ndzima ya message ikao idjo mkinisha ke harumwa le suala linu ndjahuzisa, hau ngono pezwa matso ya urongoza imaranya wa Komori. Ni suala langu la mwiso hauka za kifu, lana intervention ikao nifanya, de huira wa Komori, mahala yontsi ikao ndo walo, niwabushuriye usalama na amani. Nibuze nambie wa Komori wananya ikao nde wavingao ya magari, niwambie hukamba wasontro pvwadzima, leo zini ikao nde ze sirikali ikao nda ndo nazo mbio, zini hafadhwi zao, zini hafadhwi za maranya, na zini nde hupva sheo utukufu wa ihazi ikao wao ndo waifanyao. Bimaana pvapvo tsaupara pvasani, risamini uka haina mwanadamu, wo kadjitoso, mwanadamu fikira nde yahe na mnyawe, pvapvo leo, wasiribuwe milongo, rataya, wakati yontsi, mtru alo na haki, mtru alo na madai, ayadaiwo, uzuri, mtru ngitekeleza, utsaha u concerné, dhwamana, weleza mahutadjio yaho, wakati watru wapara solution, kinyume ya ukamba ni watru waitsadiana, watru wafanya tru ukaza lazimwani, tsi ndjema mana pvo ristambisha maraya, na mraya ka lazima natambishilwe, sho shumbe lazima sheshi, hau nafasi, inshallah. Wassalamu alaikum. Marahaba mdungu hamwiso ze kalima za bwana waziri, waziri wahe le bundu la twaifa, waziri wahe misafara inu rambao i transport terrestre, ikao harumwa omuhima unu ne madai yanu, hatsaha utayarifu, haonesa utayarifu wahe, ili uka pvwadzima ne maraya, ili haini ngazi na mashawiri wandru wazire pvwadzima na uka kanuni ya kisharia uhusiana no mwendeso wahe magari, hisa ngendo ya ndje ndziani, e twamaya bwana waziri yarinikayo uka ye permis ngedjoka biométrique. Ngedjoka biométrique holiho nde namna ye kanuni ya sharia, ye namna yamba, yapvo uzade harumwa ye Ulaya Farantsani. Uka ngeladhimu owazungu wa Farantsa wastehi e Komori harumwa e diplôme ya permis yo ikailawa, ili isahilishe e mwana Mkomori uliyo pvondze. Ngaridhaniyo ukaya bwana waziri Mirwadi Abdou Idarousse ngeladhimu yakaze sho ndemanyo ili ze coopération zahatru baina hatru ne ntsi ya Farantsa, harumwa omdjarada unu, pvwake ndrongoo zidjo swafishiha za kweli, ili iruhusu ze mali zirengwao e Mkomori harumwa omtsaho e permis harumwa entsi ya Farantsa ngedingo yi. Ziziye hauka yapvo ngedjo uruhusu e maesha yahe Mkomori yadjuwe yabasauhe haukaya ho mndru urengwa 3000 euros hata nkado nne, nkado ntsanu. Yo tsi nyangu na pvo ngudjoka udja hunu masiwani, yadje yafanye permis yahe, yadje vacances, yadje yafanye permis yahe. Unu, harumwa ezisiwa wizo tsena, ani zila zisiwa tsena, ono, yapvo ngwasahilishihao, hauka e kanuni ya kisharia inu, ngeruhusuo haini mwana Mkomori uliyo ho masiwani, ngutsaho e permis yahahe, yadjuwe yake ho mdjini, yake harumwa le bavu lahahe, yaitarajie, yafanye ye misomo harumwa ye auto-école, yaihundre hama nde ulo Ngazidja, yaihundre. Ngariombeao wadjau fikira hama nda inu, fikira nkuu hama nda inu, hauka unu uzade, sisi ngatwamba unu uzade. Uzade wahe mwana Mndzuwani. Utambiho ye permis, eka ngutsaho ye permis mpaka yatsindze billet ya riali 20000 za avion. Hau yatsindze billet ya riali 5000 za meli. Yadje hunu na séjour. Yalatse mali, yafanye mifumo mili. Yakentsi yadolindi ye permis. Mpaka ndo usiku idjo kauroha. Ani ngariona ukaya ula udhulumifu mhuu. Wakaurumiliwa ye mwana Mndzuwani, wakaurumiliwa ye mwana Mmwali. Narike radhi ngedingo si rikubali yakaya zinu ndzia ikao ngazidjo usahilisha, ngazidjo usahilisha haku, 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 haku ye mwana uliyo ho masiwani. Ngarombeao Mnyezi Mungu wadjau. Zidumu harumwa ye passeport. Harumwa ze passeport zahatru. Ye mwana Mkomori uliyo harumwa le siwa la Ndzuwani, yatsirohe Ndzuwani hamba ngudjo Komori, ngudjo Moroni, yadje yatsahe passeport. Na ye mwana Mkomori. Ye pvanu ye décentralisation yahatru, wo udzima wahatru, kasi masiwa, rilo pvwadzima. Hindri, eka ndrongoo hama nda izo katsushinda zafanyishiha. Ngarombao Mnyezi Mungu ye siasa ya nyumeni, yinu yahe le renouveau. Ngarombao Mnyezi Mungu eke siasa ya nyumeni, yinu yahe le renouveau, isahilishe pvwake équilibre yahe maesha yaho wa Komori. Ye Mndzuwani yatsitambishiwa, hautsaha karatasi. Ye Mmwali yatsitambishiwa, hautsaha karatasi. E namna ye Mngazidja yahundra wo usahilifu, hauhundra karatasi, ngeladhimu ye Mndzuwani ne Mmwali yahundre karatasi. Harumwa, iyo nde namna sisi ramba, iyo ndo ramba ka, le renouveau, eka ndzia hama nda izo ngazidjo kaubadili, ha ze pratique mbi. Nde ze pratique mbi, ndo mwendo mwi wahe daula inu ye namna kayi. Udjo kaubadiliha, ngaridjo tosa le renouveau. Tosa na salamu, odju ya hanyu, katswandza rambe zindji, afuka, ngaridjo kaya pvo saa 11 na dakika 30, ngarombao Mnyezi Mungu ridje rikesi nanyi. Ili mbaulieni, ndrongoo zindji ikao, ngazifushiao, entsi yahatru mahususu nda harumwa le suala linu lilio harumwa le siwa la Ndzuwani ikao, rimwambiani ukaya, ema correspondant wahatru. wakaza isho ndemanyo ili watsahe wadjuwe e zatsatsaya harumwa omdjadada unu ndazi. E syndicat yahusukana no masiwa watrawa harumwa le suala lahe grève inu wamba kwawatsi. E yanu madjini ya mapatata, mbani yaliona le suala linu lahe la grève. Amani na usalama harumwa entsi yahatru. Na mtsilawe harumwa e shabakati la internet ya windji wa maelezo ngamdjo do parisa.